Soe Oliviero Nioi, so nassiu in Ortzai su bintises de agustu de su chimbantatres. So abarrau in bidda finas a a s'edade de de deg'annos, poi so andau a istudiare a foras, a Santa Lussurzu, a sos Salesianos, e poi apo sighiu su liceo classico in Casteddu. In Casteddu apo, mi so iscritu a s'universidade e apo, mi so laureau in in medighina in su millenoighentos setantanoe e dae tando apo cumintzadu a triballare in Nurri, in ue apo fatu su dotore de familia, finas a ocannu passadu e como apo lassadu su triballu e atzo solu s'ispetzializatzione de dermatologia. Da cando so nassiu sa prima limba chi m'an imparau est su sardu, ma sigomente sa zente in sas biddas fut cumbinta chi imparare su sardu fut una una dificoltade po po imparare s'italianu in s'iscola, tando a su propriu tempus apo imparau s'italianu e finas su sardu. In domo chistionaban su sardu a deo istabo cun mama e babbu, cun zaja, cun zaja Cadone e poi cun bisaja Carta, chi fut analfabeta e chistionabat su sardu ebbia. E tando babbu e mama cun mene chistionaban su sardu ma non podian aer a mancu de chistionare su sardu cun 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 zaja e bisaja, ca bisaja fut analfabeta e chistionabat su sardu ebbia. Finas si poi cando cando andabas a zogare cun sos cumpanzos e cando s'atobiabat cun atera zente, in in totue si chistionabat su sardu e duncas po mene su sardu est sa prima limba. S'italianu, comente si narat tecnicu, apo cumintzadu a l'imparare in sas iscolas elementares e sigomente sa variedade de sardu chi chistionamus in Ortzai est unu pagu diversa da sas àteras, deo apo chistionadu su sardu solu in bidda e cun zente 'e bidda, opuru cando m'agatabo in foras cun zente de sa propria zona, cioè de sa Barbaza de Ollolai, cun issos puru chistionabo in sardu. Imbetzes cun àtera zente de Sardìnnia apo semper chistionadu s'italianu. Custu finas finas a su millenoighentos otanta, fintzas a cando non so non so andadu a triballare a Nurri, chi est una bidda de de Sartzidanu, in ue si chistionat una una variedade de sardu campidanesu. Inibe puru meda zente cumprendiat a malapena s'italianu, però chistionabat su sardu ebbia e medas bortas si deo chistionabo cun issos su sardu, su sardu de Ortzai, non mi cumprendian e tando so istadu obrigadu, finas po chistione de triballu, a imparare su campidanesu. In su triballu, cando so in bidda, chistiono su sardu de bidda, imbetzes su triballu chi apo fatu in d'un'atera bidda, in Nurri, mi so agatadu deretu chi cando chistionabo in sardu finas cun sa zente chi non chistionabat in italiano, non mi cumprendian e e deo puru carchi allega issoro non la cumprendio, tando fintzas po po obbrigu apo imparadu su campidanesu e como sigomente custu l'apo fatu po po a su mancu trint'annos, chistiono a sa propria manera su sardu campidanesu cando so in Nurri, cando so in Campidanu, cun totus, e su sardu ortzaesu cando so in Ortzai. Duncas su triballu, fintzas cando apo triballadu e cando galu atzo carchi cosa in Nurri, chistiono sempre su su campidanesu, cioè chistiono sa sa variedade issoro e finas cando atzo triballu in a foras de de sa bidda in ue in ue isto, in Campidanu, si apo. depo bisitare zente de Campidanu chistiono su campidanesu, si imbetzes depo bisitare zente de bidda chistiono s'ortzaesu. Sos fizos cando si pesan est zustu imparant sa limba chi nos an imparadu a nois e chistionan su babbu e sa mama. Finas si carchi borta, comente per esempiu est capitadu a mene, est unu pagu dificultosu a si cumportare in custa manera po cantu cantu riguardat sa limba, a deo chistiono s'ortzaesu e muzere mia chistionat su campidanesu. Duncas sos fizos nostros no an imparadu no an imparadu su su campidanesu e sun pesados in Nurri A nois cun muzere mia chistionamus in italianu, a nos semus abituados a chistionare gai, però sigomente in domo, antzis acanta 'e domo istan finas, istaban socru meu e socra mia chistionan su sardu, sos fizos mios an imparadu a chistionare, a cumprendere su sardu campidanesu e a lu chistionare an imparadu solu a tardu, ma non ca dd'amus imparadu nois. E comunque est zustu chi sos fizos imparen su sardu da minores, a cando creschen an a connoscher una limba in prus. Oje sa limba sarda si ch'est morinde non ca non si chistionat prus, ma si ch'est morinde ca sa zente pessat galu chi a imparare su sardu est un'isbagliu, a poi a pustis cando unu andat a iscola non imparat s'italianu. Duncas su sardu est cunsideradu una limba de iscartu, ecco. Poi s'ateru problema est chi nois no amus, sa zente oje no at prus una vida de de bighinadu, vida de de atobios in sa bidda, cun familias E duncas si ch'est inserrada in domo e cando sa zente abarrat in domo sa televisione e sa televisione sa televisione non si chistionat su sardu, si chistionat s'italianu. Sa zente non leghet, non leghet ne in sardu ne in italianu e duncas si si amus a sighire in custa manera sa zente non no at a chistionare prus sa limba italiana ca si ch'est ismentigande sas allegas e cando non li benit un'allega Usat s'allega chi est in italianu, a oje sa zente s'italianu lu l'intendet de prus e l'intendet mescamente dae sa televisione. Duncas si si cheret sarvare su sardu, si si cheret chi su sardu sigat a durare e non si che morzat in presse, est giustu chi siat obrigatoriu a imparare sa limba, a l'imparare in sas iscolas, a comintzare da sas iscolas minores, dae dae s'asilo finas a totu sas iscolas de de òbrigu e in s'universidade puru. Fintzas a como sa polìtica istada est isbagliada pròpiu ca su sardu non s'imparat in s'iscola e sa zente lu biet comente una limba de iscartu. Si imbetzes su sardu at a bènnere imparadu de òbrigu in iscola, comente sas àteras matèrias, e sa zente l'intendet in sa televisione, tando si cumbinchet chi su sardu est una limba comente sas àteras e no at brigonza, a sa zente lu narat ma medas ant brigonza de chistionare in sardu, e sa limba sarda in custa manera at at a sighire a a bìvere po medas annos. Duncas deo dia penso chi po la sarvare sa limba diat èssere obrigatòriu a la pònnere in totu sas iscolas. Chi sa limba sarda benit posta comente una una materia de òbrigu de de imparare in sas iscolas, est finas giustu chi cando a is cuncursos si 'atzan prima de totu in limba sarda e poi si diat fintzas unu puntègiu unu puntègiu si unu chistionat su sardu in manera in manera curreta chentza pònnere pònnere medas allegas in italianu e mescamente dimostrat su chi a sa domanda po intrare in unu triballu chi l'ischit una limba in prus de un'àteru e duncas segundu mimi deo dia pònnere obrigatòriu su sardu finas po intrare a triballare a su mancu in sos postos pùblicos in Sardigna.